Lian terjauh belah cahaya gemilang bang menghambo bintang man tigom dunia menye doa mana menyo kabeh je ke mantro ba doa kaidang beje ke baca sebab hai tungku hai meriri urat je tai kak benteng meriri urang je tak percaya dah pilih tika ke yang tabiri beung dah pilih urang yang na agama. Assalamualaikum hai bapak kecil yang tingku tinggi kana dong di luar. Assalamualaikum hai tunggu imum benda permun kamonyo nyaho katruh teka. Assalamualaikum asangan usang ulun bisalim ketungku dumna. Jaro banti ploh di atas ulai ni ba orangnya dan bumutumai ngan anak bang lah kanta anak na 8 cucu nasi kurang nyaho kaji embali haji madeng nyaho katruh teka perumah salah kanta namo mada ulun tinaro ulun pulang jinau ketuan bisan. Alhamdulillah puja ku Tuhan yang pujat alam langit dengan dunia. Ni ba uranyo hairakan hai hanaban tanyo takim semapa. Waalaikumsalam warahmatullah dengan gerak lidah ulun jawab salam. Ni ba uranyo ramai hanaban mupreh lintu yang cidah kena mendiang. Kena barmoh kamu barmoh tungku Amir Hamdah. Hairakan mutuah ramai lagoina. Nacik bapak kecil, nacik nungku imum dan nacik dom yang muda-muda. Yang lain ni baknya cinan pun tanyong cukup tak nabrak mukenan mupreh lintu yang cedak. Atih bau hai tungku hai tupai melumpat. Atih bak langkat tulu mudoda. Kamu di sini wahai tuan bisan hai hati hana limangan. Pekan teman je telat lintu menjakba. Janji intak lintu baru jem kon posidah. Oh wate katruk nuba karap truh oh 12. Kamu di sini wahai tuan bisan hati hana limangan. Kon kamu adu undangan pakai bancara hai dungku hai. Jangan jauh laju hai dungku dari Aceh Utara. Menyahanapah ni jauh kaji dilintu dunia puau. Bah tinggal cuk putro ino siro di dalam kamar. Bak po temerhum kamunya hukum ban ciah kuala. Munya kaluang nak putra fang munya risam ni bak tentara. Kru semangat pupet ngan kulit asal anak dua dra bumu bahagia berpanjang umur bermudah rezeki ni bak Tuhan beri pulih sejahtera. Assalamualaikum hai tuan bisannya kamu terus datang kena mudeka yeh dari Aceh Utara nyo kena terus datang pemuda tampan ketruh kamu ba pemeah kamonyo inangon agam lam perjanjian katelak teka kamu mudepu janji ngan bisan tapi bak Tuhan han terus daduga. Maklumlah yakin intak lintu cikon menan-menan awai tungku lintu lun katelak tunggu imum desa nyan wate kamu mujak kena bunuh megarak ciko baga-baga maklumlah kamu melangkah dari keruang lingkar man katrep jit kena hana melangkah nyan yang kabeh susah wate terus baktia kamu kalian inantiat hai tungku mutuah bak bajai di ruah bak simpang dua namo mata ulun tinaro lun pulang jinau ke tungku saputra Di kena remah hai tungku hai naga pula bungong cukup tak mekenang wate terpandang. Tapi segolam tungku lon pedin tamong, pujuk lon temanyang berdua krek haba. Jut tungku sa 8 krek. Megah di Aceh raya nak kuah bulangong, cukup tak mekenang wate terasa. Memang tungku lintu yang kana puau kena, nyan doa-doa mano kabeh je ke kak? Belian terjauh belah cahaya gemilang bang menghambo bintang man tigom dunia menye doa mano menyo kabeh je ke kak? Mantro ba doa kaidang beje ke baca. Sebab hai tungku hai meriri urat je tai kak benteng meriri urang je tak percaya dah pilih tika ke yang tabiri beung dah pilih urang yang na agama sebab menyebut mukanya baik je kata bok katakan haji aneh belian kaswa mita urang duha ino mak lutang ni jawab haba bukan le sayang lun kalan tiung dicung bak rambung lumpah tak subra tungku semapa ni ba orangnya sanggam ujung sang kenang rincung ne putih haba Mek ne fikir lintu kamonyo sapu dan mufum ijak buat lambung bak daya tuha jut isurah kitab tauhid dan mufum ke orang kampung buat bum dia aja menyama agama mendung kamu mufum musabak katip tun gucok juara ta kula manyang pikiran lambung gede Bandung ya cok S2 mukru semangat rahmat maganto ni bak orangnya kala incara beleun lehun bana panjo kunong duro merasuk dadaka tungku ya tanya untuk badu amano tentang lintu kamonyo bangai lumpahna
Ulun bertaksi bak urang nangro nekalan bak do dua boh tanda ngon mata ule ngon mata ule nekalan gedro anak gamonyo cit hi ulama. Ulun kalan liak bang atu bak panjo ngote cot uro je pulih gu dua kan hana mungkin wai tung kudro nyandu amano anje ke baca cina blog kitab laju ban dua bodo cina ba kena nak jibuh makna hana ne blog kitab Arab ne blog kitab Jawa lumpah kamon dia tung ku baca no memada ulun tenaro ulun pulang jino ke tengku Saputra.